Hi, good morning, good evening, good afternoon. Sob manu salam aro welcome kuri ase channel te. Aji moi bosti te ahi kena ase. To moi etia jungle te jai ase. Moi kali parishe koile Dimapur ghurabole bhabna ena ase, bhabna to ena ase. To bosti pongchi kena yate bosti bi dikha nai apni khan ke. Hoile bi ami para tak dikhai dibo. Bosti pongchi ase ena kuri na moi aro olop rest kuri loi kena pata bisaribole jabo, jungle pata. Dimapur te jaile napabo, bosti la alag ase. Bazar te paile bi etu alag ase, bosti te toh, moikhan bosti te toh bishi ase. Nam bi ginti kuribole bi khatam nahobo. Etu karne etu ase forest tu. To last tak sabi. Moi la viewers, moi la Naga brother and sisters, kiman sai ase, kiman view kuri ase, sob ke thanks aro welcome kuri ase. Last tak sai dibi, moi video jungle aro bosti laga place view dikhabo para tak moi capture kuri na apni khan ke cover up kuri kena dikhai dibo. Last tak sabi dei kuri janai di ase. Tok paise dei. Etu ase, moi paidal mari ase. Air gun bokhi ase, air gun. Aro, chalo. Jungle man. Woo! Notun bosti jai kena ase. Tok paise dei. Jungle tu eman sapha saphi, fresh fresh ase. Moi paidal para jai ase. Etu Limjang village to Pukphur village distance kiman distance ase? I think 5 kilometer enaka hobo pare. To road para aha nai, shortcut marise paidal, paidal. To forest tu ena ase, fresh fresh ase. Aro etia pata bishi ulai ase, sob giri khatam hoi kena green green ulai ase. Pukphur village quarantine center na, corona time te la ase. Hoile etia tu nai. Hoile bi by chance wapas aise koile, utu government school yate rakhibo. Hoile bimar tu ase na nai, kobo napare na. Harai ase na hara nai. Forest project government la ase etu bi. Forest tu ena ase. Nagaland te highest, biggest forest moikhan under Kiphire district, Pukphur village te ase. Forest. Hoile etia tu bosti niche te ase. Etu rasta, gari rasta. Pongchi ase. Bosti osor te ase moi. Aji tu moi gari rasta para bi nabirai. Olop cross kuribo shortcut, olop cross kuribo shortcut eneka na. Kile koile moi la ghor ja la rasta ase etu. Bosti pongchi ase. Bosti te tu eneka ase. Naga culture. Etu bosti all round eneka ase. Tradition time la ase, gate ase etu. Gate. To yate ki ki dushman ahile bi moikhan Naga la niyom ase, yate bamboo sashi kena chonga chonga banai kena banai bosti te. To moikhan bosti all round mari kena ase tu. Etu ase. Bosti osor te bi ghas eman dangor dangor ase. Kiusam tu Ghas para na dikhe, kyo sam uta ase, ghas para na dikhe. Bosti bangchi ase, etu than ghor. Bosti manu khan than yate rakhibo. Aro moi laga gahori yate ase. Local gahori. Wow, yeah. Pahar te bi ena ase to, bosti te manu para laga nisna na. Sabi to, lai pata khan. Bosti te tu eni ulai jabo. Kun khabo? Eman ase. Moi la ghor utu ase. Etu ase moi la ghor. Upai nai. Moikhan tu etu bi khai ase. Pata. This is my house. Oh, bishi sal etu khana toh moi khai sabo. Wow. Etu khai bishi tenga ase. Aro etu ena chamra chili kena khai. Oh, yate bi ase. Yate ase. Bosti te bishi pai toh etu. Naka aji Dimapur pra nijor bosti te aishe. To aji tu moi city town te thaki thaki kena bosti na aha bishi sal hoishe. Aro moi bosti te aji tu jungle te ki pabo bisari bisari jabo, jaga visit kuri kuri jabo, aro pata khan bi ki khai etu bisari jabo, to etu jaga dikhai dibo. Aji tu forest te view kina ase, view dikhai dibo, moi capture kuri dibo. Aro etu bi khai ase, apni khan jane na najane, tenga ase. Etu bosti te bishi ase. To moi etu khan bi bisaribo aro pata, sabji, organic khan bisari jabo. To last tak sai dibi, apni khan notun ase koile subscribe kuri dibi. Moi la video tu collection video ai thakibo aro hodai video te koi ase. Apni khan khushi pa la bi aibo aro ki ki la bi mix ai thake. Etu karne subscribe kuri na sai dibi. To Naga manu ase. Etu bukhi na bisar jabo ase. Ena kuribo. Chalo. Ki pabo? Jai sabo. Last tak sabi dei. Hoi. Etu sob kha la ase. Etu bi khai ase. Etu bi khai hoile bi bishi bura hoise na. Etu nalobo. Etu khan sob kha la ase. Etu khan na. Especially town te. Wow, kiman bi fresh. Wow. Ena ase. Oi. Oh. Oh. Etu bi khai. Especially town te thaka khan. Ai. Etu khan ase. Wow, pani ase to. Etu khan sob khai to. Etu khan sob khai to. Ouch. Moi dikha ase, etu pata tu sob manu janibo. Etu moi last time mukbang, moi mukbang kura time te comment section te janai dibi de koise na, etu sabji tu. Etu pata ase de. Etu bosti te bishi ase available. Etu bishi ase. Hoile napa jaga te tu napai. Moi rangkhang te uthibo. Wow, etu bi manu khan khai toh. Tenga ase etu bi. Etu tenga ase, moi khai dikhabo. Khai dikhabo etu. Tenga ase. Maki bishi ahi ase toh. Tenga ase. Dimapur te ahibo. Etu time te ani dibo. Kunba etu khushi paile moi ke comment kuribi de. Ani dibo. Nagaland te sob mall tu etu ase, mall. Moikhan bosti te tu mall bikini bole eku kam nai, etu sob mati ase. Etu ase. Jungle te eni pai jai. Moikhan visit na kura para ase. Rushi bi eman dangor dangor. Wow, rasta nai kina jabo moi. Okay, oh ya, jabo. Eish. Hui. Etu bi lobo naki? Etu bi kisim tinta ase toh. Sob pata, pata, pata ase. Tate birai ase moi. Kha la saman te birai ase moi. Rasta nai, nai, chuha bi na jabo etu tu, chuha bi. Tok paise de. Etu khai lobo. Ena kuri kena khai do. Pata etu tenga la tu boil kuri na khai. Especially gahori mangso paka time te khai. Moikhan kotha para etu lele pong koi, lele pong. Sob jaga te napabo. Thanda jaga te pabo etu. Tuensang district phale bi pabo. Etu town te jaise koile poisa hi poisa. Hoile bi aji moi lobole ase. Etu khan bisari ase moi. Ekdam norom ase. Tasty alag ase etu.